Ɛn walɛ kɛ cäŋ 30 kä pay 8 ruɔ̱n 2021 ca lar ɛn ɣöö dee Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny dee kɛ ben piny wi̱i̱ kɔam. Ci youth ɛ lar ɛn ɣöö bi nɛy wi̱i̱ car kɛ cäŋ 30 bakɛ wä protest kiɛ bi nɛy bi raar kä bi nɛy lar ɛn ɣöö ci nɛy go̱r kiɛ ci nɛy kɛ go̱r kɛn kua̱ran ti wi̱i̱ kɔam. Ca kɛ kulɛ luäk ɛnɛ ca lar ɣöö moc yɛn bɛ raar ɛ jɛn ɣöö ŋa̱th jɛ ɣöö tɔ bɛ te rik ti bi tuɔɔk kä yɛ. Kɛ ɣöö ca dec mi di̱i̱t kɛnɛ bolis mi di̱i̱t ca kɛ la̱th piny wi̱i̱ car. Ɛn ɣöö dee riɛk derɛ tuɔɔk kä nath in te rɛy wi̱i̱ kä South Sudan wa ci mi gɔaa. Ca lat kä midian ti ŋuan ɣöö ci mi gɔaa ɛn ɣöö dee kɛ bä raar kä nath dian lat jɛ ɣöö to dee kua̱r dee kɛ bä raar wi̱i̱ kɔam gua̱thɛ dan tekɛ thi̱n. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛn dan ɛ tuɔɔk ɛn walɛ. Go̱rɛ jɛ bia mɛn dan ɛn tuɔɔk rɛy wi̱i̱ kä South Sudan kä Juba bia jɛ ŋa̱c kɛ jɛn cäŋ walɛ. Mi mɔ cäŋ 30 kä pay 8 ruɔ̱n 2021. Bia te mal.